Shalom. Mejuah-juah ras salam sehat man banta kita kerina. Bage pe i ja pe kita ringan, tetap Dibata si masu-masu kita kerinana. Sekali pe paksa sulit, uga beratna gia kegeluhen si menah dapen kita i bas kesempaten enda. Iingetken kami gelah namin kita tetap nggejapken perkuah ras keleng ate Dibata e tetap nge seh man banta kerinana. Bage ka pe kesuliten-kesuliten si nihadapi kita, ntah pe kerna kegeluhen si mberat si ihadapi kita i bas kesempaten enda, la ngolangi kita guna ngerembakken dirita nandangi Dibata. Jadi i bas kesempaten enda, sibenaken perpulungen jabu-jabuta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 372. Pujilah Tuhan si Badia. Seh kita paksana genduari ngerenungken Kata Dibata, si pindo gegeh man Tuhan, gelahna Ia si mereken gegeh ras kepentaren man banta, ngasup kita ngangkai ras ngelakokenca i bas kegeluhenta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, ikataken kami bujur man baNdu, ibereNdu kesempaten man kami guna ngenen sada bagin kebenaren KataNdu, i bas si e pe pasu-pasuNdu kami kerinana, gelahna kebenaren KataNdu si iorati kami bas kesempaten enda banci iangkai kami, bage pe banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. SerayanNdu si nipakeNdu pe guna nehken kebenaren KataNdu. Pasu-pasuNdu ia, gelahna kebenaren KataNdu Tuhan banci isehkenna. Ngerana dage Kam Tuhan, erkiteken kami kerinana anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bahan renungen si nisehken man banta i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda ibuat i bas Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21. Si perdiateken pustakata sekalak-sekalak, si ikuti i bas ukurta, iogeken kami man banta kerinana. Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21, bagenda kata Tuhan. 30 petuah kalak pentar. Ayat 19. Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar, megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, sabap jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergonje. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si nisehken man banta i bas minggu enda, janah arah pengogen enda ndai iangkat sada tema man banta emkapken, "Jadilah Pentar." Arah tema ras renungenta enda pe ikaitken man banta i bas minggu enda emkapken Minggu keluarga. Si nikataken keluarga i jenda emkapken lit i je bapa, nande, bage pe ras anak-anak. Jadi tuntuten jadilah pentar enda nandangi sada keluarga, emkapken nandangi bapa, nande sebagai orang tua, bage pe nandangi anak-anak. Tentuna kerina orang tua la lit si ersura-sura gelah namin anakna la ndatken kemalemen ate. Kerina orang tua ersura-sura gelah namin anak baik dan bahkan lebih baik daripada kehidupannya sendiri. E makana i bas kesempatan enda isehken pengajaren man banta, emkapken jadilah pentar. Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, sebab jadi kalak musil me ia adi medem-medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergonje. I bas kesempatan enda ipersingeti nandangi anak-anakta kerinana, emkapken kerna pergaulen, kerna kegeluhen i bas pergaulen, bagaimana bergaul. I bas kesempatan enda iogeken kami man banta piga-piga perenungen si banci mendukung bahan renungenta enda. Si pemena, ibuat i bas Kuan-kuanen 13 ayat 20, nina, "Adi kam erteman ras kalak pentar, kam pe ikut jadi pentar. Tapi adi kalak bodoh temanindu, kam pe ikut jadi bodoh." Janah Rasul Paulus pe mpersingeti nandangi kita kerinana arah suratna nandangi perpulungen Korintus si pemena, emkapken 1 Korintus 15 ayat 33 nina, "Ola kal kam papak, pergaulen si la mehuli ncedaken biak si mehuli." Pengajaren si bagenda rupana me si perlu igelem anak-anakta kerinana guna ndatken sada kesuksesan, guna ndatken sada keberhasilen. Tentuna, adina kin anak-anak bergaul dengan baik, dia akan mendapatkan hasil yang baik. Secara umum, i jenda ituriken kami lit dua pergaulen. Pergaulen sehat ras pergaulen yang tidak sehat. Pergaulen sehat enda pergaulen si mbabai ku bas pengaruh positif i bas perkembangan kepribadian seseorang. Pergaulen positif enda emkapken pergaulen si mbabai ku pengaruh positif i bas perkembangan kepribadian seseorang. I jenda ikataken pengaruh positif. Ikataken kami, pengaruh positif emkapken pengaruh si mehuli. Terdauhen ikataken kami, pengaruh positif emkapken pengaruh si mabai kita semakin dekat dengan Tuhan, si erbahan kita reh deherna ras Dibata. Janah pergaulen si la sehat enda sebalikna, pergaulen yang memberikan pengaruh negatif. Ntah pe ikataken kami, pergaulen si mabai kita la reh rembakna ras Dibata, tapi erbahan kita reh dauhna ras Dibata. E makana, tentuna, i bas perenungenta berngi sekali enda menuntut kita gelah namin kita jadi pentar, janah kita selaku manusia si nikataken makhluk sosial mempunyai hubungan dengan orang-orang yang ada di sekitar kita, Kita labo salah adina ikataken kami bas kesempaten enda, dalam tanda petik, memilih, memilah teman bergaul. Adina kin membawa kita ku bas pengaruh positif atau membawa kita ku bas semakin reh rembakna ras Dibata, lanjutkan. Adina kin si mabai kita reh dauhna ras Dibata, bila perlu stop. Dan bahkan anak-anak si genduari melala kal terpengaruh i bas pergaulen. Pergaulen si la sehat terkadang ikataken kurang pergaulan. Bagem, nandangi kam kerinana anak-anak kami, lebih baik kita disebut kurang pergaulan daripada kita semakin jauh daripada Tuhan. Lebih baik kita disebut kurang pergaulan daripada kita semakin jauh daripada Tuhan. Bage pe, i bas kesempaten enda ayat 19 ndai ikataken, "Dengkehkenlah, o anakku. Dengkehkenlah, o anakku." Tentuna enda kata enda rehna i bas orang tua nari. Pengajaren enda rehna i bas orang tua nari. Apakah arah kata enda pe kita iajak selaku orang tua guna merenungken, guna merenung, "Dengkehkenlah, o anakku"? Kai si mendengkehen anak-anakta si kin ikataken i jenda ndai, "Dengkehkenlah, o anakku"? Selama enda, kai nge si bereken si mendengkehen anak-anakta? Apakah hal-hal yang membuat anak-anak kita semakin dekat dengan Tuhan, atau sebalikna? Jadi, arah kata "Dengkehkenlah, o anakku" enda tuntutenna emkapken gelah namin kita pe selaku orang tua nehken pengajaren si payo nandangi anak-anakta. Pengajaren si payo emkapken pengajaren si rehna i bas Dibata nari. Tentuna alu bage kari, turah i bas ukurta guna pekena diri, emkapken guna mengintrospeksi diri sejauh mana saya sudah menyampaikan pengajaran terhadap anak-anak. Apakah aku nehken pengajaren nandangi anak-anak bagi si nisura-suraku saja, ntahsa bagi si ngena ate Tuhan? Jadi i bas kesempaten enda iulihi kami, tema si nisehken man banta emkapken, jadilah pentar. Jadilah pentar, lit si ngatakenca, belajar seumur hidup. Belajar seumur hidup. Jadi man banta pe kita kerina orang tua, tuntuten guna erlajar pe tetap nge enda njemba kita guna memberikan yang terbaik nandangi anak-anak. Jadi, kita kerinana si nikataken kami anggota keluarga, baik bapa, nande, ntah pe orang tua, bage pe ras anak-anak kerinana tuntuten pentar enda, dabuhna ku bas semakin ntah pe reh erkemalangennalah kita nandangi Dibata. I ja kita reh erkemalangenna nandangi Dibata, i bas kesempaten e me turah ukurta, turah kemauanta guna semakin pentar, baik sebagai orang tua, bage pe sebagai anak-anak. Mari sitingkatken hubungen sesama orang tua, bapa ku nande, nande ku bapa, orang tua ku anak-anak, bage pe anak-anak ku orang tua, reh erkemalangenna nandangi Tuhan. I bas kesempaten enda iangkat man banta dua bahan diskusi si pemena. Sedekah enda, uga nge pendalankenta tanggung jawabta selaku orang tua i bas nehken pengajaren man anak-anakta? I bas diskusi si pemena enda, ituriken kami penggejapen kami i jenda, emkapken, mari sigejapken masing-masing i bas nehken pengajaren si niselama enda, bagi si ngena ateta, ntahsa bagi si ngena ate Tuhan. Ntahsa ate-ateta saja nehken pengajaren nandangi anak-anakta. Si nisuraken, emkapken kita nehken pengajaren nandangi anak-anakta, gelah namin tetap bagi si ngena ate Tuhan. Sebab pengajaren bagi si ngena ate Tuhan maba kemalemen ate man banta kita kerinana. Si peduaken, kenca kita er-PJJ enda, kai nge ndia jadi tekadta? Totoken ras dalanken. Si peturah tekadta, emkapken guna reh erkemalangenna kita man Tuhan, guna ndatken kepentaren ras pemeteh. Terjeng jenda bahan renungenta i bas minggu enda. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, bagin kataNdu enggo irenungken kami, pasu-pasuNdu kami kerina gelahna perenungen kataNdu banci tole nambahi pengangkan kami, nambahi pengertin kami, ngasup pe kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami. Tole pe Tuhan, i bas kesempaten enda, ertoto kami gelahna kerina jabu ngawan perpulungen ni Tuhan, tetap ipasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenna, ibereken kesehaten ras kejuah-juahen, bage pe rejeki si simpar si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe Tuhan, kerna kerina orang tua, kami ngasup ndalanken tanggung jawab kami masing-masing, terlebih-lebih i bas disiplin, i bas nehken pengajaren si benar nandangi anak-anak kami. Tole pe Tuhan, kami ertoto, gelah kerina anak-anak i bas tep-tep jabu ngawan ni perpulungen Tuhan, nggit ndengkehken pengajaren, nggit ndengkehken didiken, nasihat orang tua, guna masa depanna si mehuli. Bage pe Tuhan, kerina si enggo ndengkehken YouTube enda pe, Kam si masu-masusa, tambah-tambahkenNdu rejeki, tambah-tambahkenNdu kesehaten man bana kerinana. I bas e pe kerinana mekuah ateNdu, alemindu kami i bas dosa-dosa kami. Enda Tuhan pertoton kami, ras pengataken bujur kami, isehken kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. I bas ndungi perpulungen jabu-jabuta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Tuhan.